An kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sunod na aldaw, yaon na naman duman si Juan, kay banduwa kan sa iyang mga disipulo. Kan mahiling niya si Jesus na nagaagi duman, nagsabi siya, "Uya ang kordero kan Dios." Pakadangog kaini, kan duwang disipulo, nagsunod sinda kay Jesus. Pagsalingoy ni Jesus, nahiling niyang nagsusunod sinda sa iya, kaya hinapot niya, "Ano hanina hanap nindo?" Nagsimbag sinda, "Rabi," naanbot sabihon, "Maestro, sain ka nag-eerok?" "Madya, nganing mahiling nindo," ang simbag ni Jesus. Kaya nag-iba sinda kay Jesus, asin nahiling ninda kung sain siya nag-eerok. Mag-aalas 4 na kaidto, asin duman na sinda nahapunan kaiba niya. Ansaro sa duwang idto, iyo si Andres, tugang ni Simon Pedro. Hinanap niya tulos ang tugang niyang si Simon, saka sinabihan, "Nako amina ang Mesiyas." Anbot sabihon kan tataramo na ini, ang Kristo. Ipinag-iba ni Andres si Simon kay Jesus. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga namumuktan ko mga tugang kay Yesu Kristo, but ko po mga tugang na alukon kamo, asin balikan po niya to ang Ebanghelyo na sa tuya pasanang nahinanyog. Sabi po digdi sa Ebanghelyo, yaon po si Juan Bautista, asin si Juan Bautista, igwa po siyang kaibahan na duwang disipulos, duwang nagsusunod sa iya. Asin, nag-agi po ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Asin ano po ang sinabi ni Juan Bautista, manunungod kay Jesus? Kan Dios, "This is the Lamb of God." Kan madangog po ini mga tugang, kan duwang disipulos o nagsusunod kay Juan Bautista, nagsunod sinda sa kagurangnan na si Jesus. Asin habang naglalakaw po si Jesus, nagsalingoy siya, asin nahiling niya ang duwang disipulos ni Juan Bautista. Kaya hinapot niya sinda, "Ano ang hinahanap nindo?" Ang simbag po kan duwang disipulos ni Juan Bautista, "Rabi," na anbot sabihon, maestro, teacher. Taan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, saro po siyang maestro. Sain ka po ngaya nag-ierok? Ang simbag ni Jesus, "Come and you will see." Madya, asin mahiling nindo. Asin nakaibahan ninda ang sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Sabi po digdi mga tugang sa Ebanghelyo, ang saro sa duwang disipulos na nagsunod kay Jesus na kagurangnan, iyo po si Andres. Magirumduman po mga tugang na si Andres, nagin man po siyang saro sa 12 apostoles kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Asin tugang po ni Andres, iyo po si Simon, na later on inapod ni Jesus na Pedro, Simon Pedro. Pedro, buot sabihon, Cephas, gapo, rak, pusog. Diba? Asin kan nahiling po ni Andres ang sa iyang tugang na Simon Pedro, ano ang sinabi niya? Nahiling mingaya ang Mesiyas. Ang buot sabihon, ang Kristo. Tayo si Jesus, iyo ang pinili kan Dios Ama, tanganing maging paratubos, asin tagapagligtas kan gabos na katawohan. Dinara ni Andres si Simon Pedro kay Jesus na sa tuyang kagurangnan. Later on po baga mga tugang, si Simon Pedro
naging enot na Santo Papa kan Romano Katolikong simbahan. Ano po mga tugang an simpleng mensahe kaini sa lambang saro sa satuya? Ang satuyang ebanghelyo manunungod po sa discipleship, pagsunod kay Jesus na satuyang kagurangnan. Kita po mga tugang, we are Roman Catholic Christians, mga Kristiyanong Romano. Asin bilang mga Kristiyano, nagsusunod kita kay Jesus na satuyang kagurangnan. Diba? Kaya we are all disciples of our Lord Jesus Christ. Manlain-lain po mga tugang ang satuyang pangapudan. Inaapod po ining vocation. Ang tataramon pong vocation, ang hali po sa Latin na tataramon na voco vocare. Buot sabing calling, pangapudan. Si isay ang nagaapod, mayong iba kundi ang mahal na Diyos. Ang iba, inaapod sa pagpapadi, arog po sa kuya, maliwanag po, para sa kuya na ako inapod kan Diyos sa bukasyonin pagpadi. Ang iba man pong mga kababaihan, inaapod kan Diyos sa bukasyonin pagmadre. Diba? Kaya igwa po kita nin mga tugang na mga madre, manlain-lain ang mga kongregasyon nin mga madre. Ang iba man po inaapod sa ang buhay nin religious life, kaya igwa po kita nin mga laiko na religious brothers and sisters. Ang iba man po, kadaklan, inaapod sa bukasyon nin pag-aagom. Kaya ang pag-aagom po, bako sa naining kagustuhan nin tawo para sa iyang namumutan, di ba? Kundi inipalan pangapudan kan mahal na Diyos. Married life is a calling coming from the Lord, di ba? Kaya kadaklan po inaapod sa pag-aagom. Pero ang iba po mga tugang daiman kita malingaw na inaapod po sa bokasyon din pagiging single, soltero, soltera. Buot sabihon, mayo nin agom. Kaya dai po niya to pagngiritan kung an iba niya tong tugang ang pinipili ninda iyo ang buhay na maging single. Taiyan po pangapudan man nahali sa mahal na Diyos, di ba? Pag inapod ka nin Diyos na maging kang single, minasabi ka nin iyo yes to the call of God. Kaya ang iba po inaapod sa buhay nin pagiging single. Ang iba po ngani gusto man ko tang mag-agom pero dai nakakaagom. Tapos na-realize niya, ang pangapudan ko po palan ngaya, hali sa mahal na Diyos na ako maging sarong single. Kaya ang sarong tao na single, dai po niya to pagngiritan mga tugang. Dai po niya to ang paglibakon o kaya pagkantsawan. Taini po pangapudan man po ini, hali sa mahal na Diyos. Arog po kan pag-aagom na pangapudan man hali sa mahal na Diyos. So ano po kaini ang relasyon sa pagsunod niya to kay Jesus na satuyang kagurangnan? Sabi po digdi sa Ebanghelyo, kan inapod kan satuyang kagurangnan ang duwang disipulos ni Juan Bautista, come and you will see. Madya, asin mahiling nindo, asin nadiskubre ninda, ang pinag-iirokan, asin ang mga gibong karahayan, kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Asin later on, si Andres, nasaro sa nagsunod kay Jesus, di ba? Si Isay ang dinara niya kay Jesus, mayong iba kundi ang sa iyang tugang na si Simon Pedro. Buot sabihon, ang pagsunod kay Kristo, dai po dyan natatapos. Si Isay man ang mga tawong dadarahon niya to kay Jesus na satuyang kagurangnan. Si San Andres, nagsunod kay Kristo. Kan nabisto niya si Kristo sa iyang buhay, dinara niya kay Heso Kristo ang sa iyang tugang na si Simon Pedro. Ako, inapod kan Diyos sa pagpapadi. Asin nagpapasalamat ako sa mahal na Diyos, ta ako po mayo nin agom, asin mayo nin mga aki. Tanin hulit ta mayo ako nin agom, asin mayo ako nin mga aki, mas naitatao ko freely ang sakuyang sadiri, ang sakuyang buhay sa mahal na Diyos, asin para po sa saindo.
Kaya iyan man po ang kagayunan ning sarong padi. Asin ako po maliwanag po sa sakuya. Lalong-lalo na po puon kan maglaog po ako sa seminaryo sa kudngon yan, maliwanag po sa kuya na ang sarong padi dai nag-aagom, di ba? Mayo nin agom, mayo nin mga aki, tanganing always available for God and for His church. Yan. Kaya ako maliwanag pong marahay iyan sa kuya, nag-iingat akong marahay. Diba? Tangani na mas maitaokoan sa kuyang buhay sa paglingkod sa Diyos asin para sa indo ang simbahan kan mahal na Diyos. Parehas man po yan kan pagmamadre o kaya paglalaog sa religious life. So inapod sinda kan Diyos, nag-iyo sinda sa pangapudan kan Diyos, itinataonindaan sa indang buhay para sa mga tao. Tanganing ang mga tao maging harani sa mahal na Diyos. Iyuman po iyan, maliwanag po iyan, iyuman iyan ang mission ko. Idinudusay ko ang sakuyang sadiri, tanganing kamo matabangan ko na maging harani sa mahal na Diyos. Sa buhay nin pag-aagom, married life, parehas man po iyan mga tugang. Inapod kamo kan mahal na Diyos sa bukasyon nin pag-aagom, pero may obligasyon man kamo. Naigwa kamo nin mga kalag na dadarahon sa mahal na Diyos. Not na dadarahon nindo, iyuan sa indong agom. Diba? Mission po nindoan sa indong agom. Tangani na maging harani sa mahal na Diyos. Mabisto sa indang buhay ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Ang iba po minasabi, Father, masakiton ngayang madaraan sa kuyang agom. Talagang daipo ngayan na nagsisimba, buratsero ngayang marahay. Diba? Sugarol ngayang marahay. Dai na talaga ngayang Father, hopeless na iyan. Daipo kita pwedeng magsabi ka iyan. Taan Diyos padagos na nagtatrabaho. Remember po, si Santa Monica, ang sa iyang agom na si Patricios, lampas pong 30 taon ang sa iyang pagsakripisyo. Tangani sa nang si Patricios, magbagong buhay, asin maging sarong katolikong Kristiyano. Remember, ini pong si Santa Monica asin si Patricios, nagkaigwasin danin aki na lalaki na ang pangaran Agustin. Later on, si San Agustin. Si San Agustin, inaapod na barkada man, di ba? Makasala na marahay. Pasaway na aki. At banal-banal si Santa Monica, pero ang sa iyang aki na si Agustin, nagmana sa ama, kaya pasaway man. Pero ano ang pigparagibo ni Santa Monica? Pigparapangadji niya ang sa iyang agom, asin ang sa iyang aki na si Patricios, asin ang sa iyang aki na si Agustin. Nagkaigwa pa ganin bunga sa pagparasakripisyo niya para sa konversyon kan sa iyang agom, siring man kan sa iyang aki, di ba? Nagbagong buhay sinda mga tugang. Kaya dapat daipalan maging hopeless. Kung namumuktan mo talaga ang sa imong agom, masakripisyo ka for the conversion of your husband or kaya an sa imong wife, di ba? Dai mo waranin paglaom, an iba minasurrender tolos, ta nakakadangog nin mga solsol nin iba, nagpapakamartir ka ngayang marahay, bayaan mo na ngayaan sa imong agom, o kaya nagiging broken ang familia, taarog kayan an sa tuyang kaisipan. Pero pag namumuktan po baga, na marhay ang sarong tao, talagang masakripisyo ka, tanganing magbago an sa imong namumuktan. Kaya dawa sa mag-agom, arog man po kayan ang dapat gibohon. Don't give up, di ba? Para sa pagbabagong buhay kan sa imong agom. May pag-asa, sabi baga kayan, habang may buhay, may pag-asa. Mas marahay na po na maging martir para sa imong namumuktan. O tanganing madaranya to sa mahal na Diyos. So, iyan ang mission kan mag-agom, magtarabang-tabangan, tanganing maging harani sa mahal na Diyos. Iyan ang mission kan mag-agom, magtarabangan, tanganing ang mga aki, maging harani sa mahal na Diyos. Mabisto kan mga aki, si Kristo sa indang buhay. Kaya dapat ang mag-agom, di ba? Ang mga magurang hinguwahon na dai po ipag-spoiled ang mga aki. Takadakol po ngunyan, spoiled na ang mga aki. Kung gustong magmakdo kan mga aki,
susunod dun tulos kan mga magurang, tanganing ayang mayong ribok. Kung gustong mag-Jollibee, susunod dun tulos. Kung ano-an gusto, bagong cellphone, susunod dun tulos, tanganing ayang mayo nin ribok. Napapasala po mga tugang, ta magiging spoiled ang mga aki. Asin magiging maluya ang self-confidence kan mga aki. Di ba? Permisa na sindang nakadepende. Minsan nga ni igwa po baganin mga aki na naging mga adulto na asin nag-agum na. Minsan ang lalaki at may agum na, may mga aki na, permi pang nakakapot sa saya kan ina. Di ba? Dahil pa may agum ka na. Di ba? Dahil mo pa kayang magdiskarte asin magdesisyon kan sa imong buhay. Di ba? May agum na, may pamilya na. Pero may manggiraray, nakadepende pa sa mga magurang, minautang sa mga magurang, dahil man pati nagbabayad. Di ba? yan ang problema. Kaya minsan ang maging magurang, forever and ever. Pero may nagsasakripisyo. Minsan ang mga aki may mga pamilya, pero may pa manggiraray nakadepende sa mga magurang. Tapos pag nagkaaki na, yaon na naman sa mga magurang, duman sa mga lolo sa kalola, iyo ang nagaataman sa mga makuapo. Tapos yung mga aki at may pamilya na, nagtatrabaho, tapos nag-good time, naggigimik. Tapos yung lolo sa kalola, iyo ang nagsasakripisyo sa maraming na pagpapadakula kan mga makuapo. Kaya dawa sa pag-aagom, dawa sa mga sa laog kan familia, igwa man girarin in misyon, pagsunod kay Kristo. Pero dapat ang lambang miyembros kan familia, madara sa mahal na Diyos, sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Single blessedness, di ba? Pangapudan kan mahal na Diyos. Pero, pag ikapo baga single, mas lalo kang makakapaglingkod sa Diyos, siring man sa kapwa. Kaya pasalamat man po baga, in reality po baga na igwanin mga tawong single, di ba? Minsan po bagaan mga magurang pag naggurang na, si isay talaga ang nagaataman sa inda. So mga aki na single, bagong iyo po, minsan so mga aki na may mga pamilya na, paprairiwal na iyan, harabok ng mag-ataman sa mga magurang. May nahiling po ako sa Facebook. Asin naugma po ako duman sa pictures na sa kuyang nahiling. Itong enot na picture nahiling ko, sumag-agom, di ba? Kabit-kabit nindaan sa indang aki, naglalakaw po sinda. So ama sa kaina, kabit nindaan sa indang aki. Tapos itong saro naman na picture, baliktad na po. So aki na tadakula na, siya na po ang minakabit sa iyang ama asin ina, tagurang na. Di ba? So buot sabihon, dawa sa pagkagurang, dahil man giraray papabayaan kan mga akian sa indang mga magurang. Diba? Kaya, may obligasyon po kita kaiyan. Dahil kita magpagabat sa tuyang mga magurang. Dahil kita magparadara ni mga problema, asin mga kasupgan sa satuyang mga magurang. Minsan ata mayo na nga ni kitang maitao sa satuyang mga magurang, ano pa ang dinadaran niyato? Mga problema asin kasusupgan. Diba? Kaya nakakaherak ng marahay ang mga magurang. Mas lalo po akong nahiherak pag ang mga magurang sa saindang pagkagurang dai po sindaharani sa mahal na Diyos. Taano po, inuulang kan mga aki. Digdi ka na nga digdi sa harong. Diba? Kaya minsan, ako nag-iisip man ako, siguro niya ako, kadakol man kan mga magurang, anda inapapalangit. Kasi inuulang kan sa indang mga aki. Pabayaan naman po nindo, pag ang satuyang mga magurang, nagugurang na, pabayaan na niyato sa saindang pagbabalik loob sa mahal na Diyos. Pabayaan na niyato na magkaigwa ni sinda ng oras sa pagsasadyo, sa pagpapangadji, pagdidigdi po sa simbahan. Dahil niyato pag-ulangon. Di ba taan iniisip nindaan sa indang manakaligtasan? Iba ka maging kaulangan pa kita, na ang satuyang mga magurang dailugod na palangit, tapig paparaulang niyato sinda mga tugang. So pag-isip-isipan man niyato mga tugang, ang mga bagay-bagay na ini. So iyo po ini mga tugang an paghuhurup-hurupan niyato,
manunungod sa pagsunod, discipleship with Jesus. Ano po pagsunod ki Hesu Kristo? Pero bako sa na ining pagsunod kan sa tuyang sa diri ki Kristo, kundi sa pagsunod niya to ki Kristo, pirang mga kalag ang madadaran niya to sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Pag kita po mga tugang, naghihingowan na mabuhay sa kabanalan sa katanosan, pag kita po nagiging mabuot na nagsusunod kan mga tugon kan Diyos, nagiging kitang inspirasyon sa ibang mga tao. Bakong iyo po, taan kabanalan po, ang tunay na kabanalan, minaradyate po iyan mga tugang. Minsan, da ka nagtataram sa paagi sa nakan sa imong marahay na pagkabuhay, banal na pagkabuhay, kadakol kan mga tao na madadara mo sa mahal na Diyos. Sana, iyo man po iyan ang gibuhon niya to sa paagi kan sa tuyang mga tataramon, asin banal na pagkabuhay, kadakol kan mga tao, ang madaran niya to, bako sa satuyang sadiri, kundi sa mahal na Diyos. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilnubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa matuninong nabanggi asin disyerto, nahinanyog ni Samuel asin ni Juan, ang tingog kan Dios, kita man sa katuninungan kan sa tuyang mga puso, maghimate asin magsimbag sa tingog kan Dios, ang sa tuyang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na paratubod gan simbahan, makamati kan presensya ni Kristo, asin kan sa iyang grasya, na nagtatrabaho sa tahaw ninda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inaapod na maging Kristiyano sa mga lugar nin trabaho, asin sa kaibahan nin mga kapwa trabahador, makadara sa iba sa urog na malinaw na paghimate, kan tingog ni Kristo, huli kan sa indang marahay na halimbawa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naguhuna asin nakakamati na sindadaing pakinabang asin pagabat sa sosyedad, makagamiaw na sindaigwang mahalagang lugar sa puso kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga maedad na, mga nagsosolo-solo o mga naghihelang, makasabot na ang Diyos may pagmakulog sa inda, ano man nakamugtakan kan sa indang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ngadan, magkamit kan kapahingaluan, na daing kasagkoran, sa kahadean kan langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, namibi kami, itugot mo sa mo na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, ta sa lambang pagrumdom kaining sakrifisyo, na himo ang gawi kan pagtubos sa mo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ko mga tugang tanan sa ko asan sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibi kami, itugot mo sa mo na maninigong makisumaro kaini mga misteryo, kasalambang pagrumdom kaning sakripisyo, nahimo ang gawi kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kamidanay asin minsan saen, magpasalamat sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Virhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo, sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa magadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angheles, asin arkanheles, kaibakan mga tronos, asin dominasyones, asin kaibakan gabos langit no na hukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palagan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tendaan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi pagkuanyaman in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaho sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danin natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Tinapay, asin pag-inom, kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagot na
magdatong. Kaya kami nagrumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Hayraki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Juan Bautista, San Andres, San Pedro, asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magawmaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Oh, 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 amen. Amen. Oh, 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 amen. Amen. Oh, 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 amen. Natukdoan kan manakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa moya ngunyan, asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo kan mga nagkakasala sa moya, asing hare kami pagdarahasan sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawm asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo.
ang kapangyarihan, siring kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburangyog, susog sa imong kabuutan. Ika na buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with Peace you. be with you. Peace be with you po. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Para ang mga kasalan kan kinaban, tawin kami. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mambibi kita, kagurangnan, pabulusan Espiritu kan sa imong pagkamuot, tanganing an mga pinabasog mo sarong tinapay ng langit nun, gibuhon mong boronyog sa sarong kaimbudan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa kadikit na panahon. Paisi, ngunyan ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan katikista as information-related activities kan parokya. Financial report. Collections for the week, January 2 to 7, 2024. Cash receipts, daily collections, 18,095 pesos. Sunday collections, 44,150 pesos. Second collections for African Mission, 11,921 pesos. Collection boxes, 14,084 pesos. Total collections for the week, 88,250 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mercy del Rosario, Espinosa family, Gallego family, Mr. and Mrs. Rodelio Reyes and family, Nancy Agustin, John and Rose Ortega, Azada family, 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado, Reverendo Padre Felipe B. Colbert III, Cura Paroko. Salamat man po mga tugang sa indong pagsimbangon. Salamat kan sa indong mga pamisa, asin mga dinulot po sa misa ngunyan. Siring man sa mga nagdadalan po sa tuyang live streaming, thank you very much po. Siring man sa mga ministro naglingkod sa tuyang misa, salamat po kan sa indong liturgical mass services. Thank you very much po. Matindog na po. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan, entresyon kan sa tuyang, maumukto na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat po mga tugang.